ILP sanaba lamdam ama oirabasu Mauget ki foreigner check post la leiriba police ki makok thongbo official singna ILP gi chana kanglon khanglamdre lengak na su taklamdre Naga framework agreement ki tungkoi ba warusin ama por u haiba dabi tawraduna naga ta ba mafam singda paksana rally sakrai Lusingba sinaba irang haururba matung hojik amuk minister silu haina MLA singna irang haurakrai ILP chana hanabagi akakna ba chana kanglon sing semnaba JC ILPS na Manipur lengak ta taksin krai Ngasidagi sahi yangkai gi mamangda leramba Komrem Union hairiba lup asi hojikti dissolve tawre hana lup asi de yauramba kom chiru koireng aimol kharam purum furup sing asi indigenous tribe sing oina masa masagi union sing sem le haina aimol tribe union gi president akhel aimona fongdokrai Man pek na sinduna CAA gi mayokda awang nongpok state sing yauna Bharat ki tuan ba university sing da mahiroi sing na sangsiliba khongjang sogoladuna ngasi Kaisampat laimajam laikai mapada tidim lambi paring tangkhai thingduna human chen semduna khongjang changsin krai LMS Law College amadi Manipur College ki mahiroi sing nasu CAA bu yaning da phongdok krai Kamjong district ke manungsan ba layatang da mini secretariat yauna district asigi semgat sagaliba infrastructure singi fibam pungyar kendro ge MLA ke leishona lusingba mihut kangbu amana hakthengna na satuna yengshin krai Hauki basahi tararo masida lengak ki mahiloisang singda oza moina mathau torokliba Ramsa amadi SSA ge oza singi thagi tolop sang naina pidabana hingbagi lanfamda awaba abong oire haina Joint SSA amadi Ramsa Teachers Association Manipur ki Vice President Nongaitem Prakasandra na penda phongdorokli Imphal West Commando amadi taramanga suba Assam Rifles na tungan mamfam da sathakiba combined operation da aina thingkraba lalolup People's Liberation Army PLA gi lanmi ani fare hairi Youth Organization Club amadi Grupat Women Association naharuk makha pada sinduna handak Nepal gi Kathmandu da pangthokiba tarahum doirak suba South Asian Games da triathlon masana da gold amasung silver medal logduna lamdam asigi mingchet purakraba Bisorjit Saikombu haraukti am okrai